Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. YSF long live. Long live, long live. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Khe tini yo nrao brouh khelaimo bo buktui zaga wo, akhe kma bo panda brouh khelai mi sisa sa nara di. Tini chung bo block khemo ni, strike khemo ni karon le chini Tiprasa no chung chini je demand, chini Tipra Motha ni demand, Greater Tripura Land ba constitutional solution. Bo ni chini chung no central government dai di, dai di ri ya ni man bo ye se chung tini ni bo strike ma khemo ni bubagra ni sakhlaimo dei. Tini 30 September o strike, all ADC strike khe ni mani sakhlaimo dei chung 60 constituency ni chung brouh ong ye chung bo strike no khe ha, hing khe bo strike khe thing yo chini tini 60 constituency ni joto lugo proja, chini Tiprasa hing di, non Tiprasa hing di, joto no hambai yaphai ou, ma mi khe brao chung bai khe asuh cooperation khe tini bo no successful khemo ni bo ye brao no kuti kuti dhonnobad janai ou, hing khe abo dei no chini bubagra no pho bini chung no bo dei khe strike khe naima jati ni bo samung tang naima ni opportunity rimo ni bo ye bubagra no pho no hambai jana ou. Khe tini chung ro chini 60 constituency le kuno problem kroi pah no kaham khe no chung tini ni bo strike no successfully chung complete khe ha. Khe abo hing di no tini chini strike ro no tuisa khakcha. Aini mmung khe bo Umashankar Reang, District Vice President, North District. Khe aini loge tongphai ou TWF chini personal MLA ni secretary tong, khe plus block committee ni assistant secretary, chini YTF ni warriors rao, khe chini TISF ni warriors rao, TWF ni warriors rao, joto tongphai ou, khe joto Tripura Motha ni je warriors tongnai rao no pho no hambai jana ye no tini ni bo strike ro no tuisa chini ro 60 constituency khakcha.